Top kotak pertama kami bisa tambahkan efek selim later balaking dan gaussian blur. Jika sudah pergi ke blending opacity, pilih difference, pilih divide. Opacity 50% ya. Untuk kotak kedua kami bisa tambahkan efek selim later balaking lalu pergi ke blending opacity, pilih darken lalu linear burn. Kita pilih efek selim later balaking lalu tambahkan efek saturasi dan sehingga kamu bisa sendiri sesuai dengan yang di video. Untuk kotak keempat kamu bisa tambahkan efek selim later balaking lagi lalu pilih efek schema lalu sesuai yang kalian mau.